paborito nang dumanan kan mga estudyante pakatapos kan klase asin man kan mga nagtatrabaho pakatapos kan maghapon na pagal sa opisina, iyo ang mga kakanan. Banding time sigun sa iba asin iniurog na magiging maugma kung sasabayanin pagkanta ang mga paborito tang banda. Alaga digdi sa syudad ni Naga, urug na kun panahon kan kalamidad, iba ang pagtaong kaugmahan kan mga musikero. An sa indang estilo, libreng tugtog kapalit ang mga donasyon nindo. As musicians, ito yung small way namin para makatulong sa mga nasalantaan ng bagyo. Sarong proyekto kan Ateneo de Naga University High School Matikas Batch 97. Kasabay kan pagselebrar kan ika-apat na taong anibersaryo kan Tibak Resto Bar ang sa indang handog para sa mga biktima kan bagyong Nina, Rock for a Cause. Pinapailing ni and pinagkano may ang tinukdo ng Ateneo sa Muya na magtabang sa kapami. Pinapailing ni sa pag-abot ka musika. Pinapaano may ang pagtiripon tapos pag ano, pagtarabang. Kasi sa batch me, batch 97, tigano me na kay Buwana na ngunyan magluwas kami sa komunidad. Dati ka to, kami-kami lang. Ngunyan, tigluluwas mi na sa komunidad na magtabang. Kato, nagtutugtog kami, nagpapatugtugan kami, mayong-mayo. Kaya po na lang, sounds music. Pero ngunyan, for a cause na ang tugtugan. Sa ngunyan, yaon po kita digdi sa GIP Building na kung sa'in may ginigibong sarong aktibidad, iyo ang Rock for a Cause, na kung sa'in ang organizer, iyo ang T-Bank, T-N-Deli, nagsiselebrar ka sa inang ika-apat na taon. Asin, kabali man dyan, ang high school ay Ateneo, ang mga estudyante o itong mga estudyante sa high school ng Ateneo de Naga University Batch 97. Pero kung sa'yo po ang proceed ng sa indang Rock for a Cause, mapapaluman sa mga naging biktima ng bagyong Nina. Ngunyan, aramon ta ang istorya ng Tibak P&Deli. Yaon dyan si Army. Ang Tibak P&Deli na mahihiling sa GIP Building sa Atubangan kan University of Nueva Cáceres, nagpuon sa mga produkto kan malunggay asin wine. Bali yung nag-start dito is my mother, saka yung may ka-partner siya before, si Ate Lisa. Tapos nag-start kami sa magsaysay, bali magkasama sila sa mga trade fair. May mga kanya-kanya silang products. Bali yung mother ko is yung mga wine, yung mga you like wines, and yung partner niya is yung mga malunggay products. Tapos hanggang sa nag-come up sila sa isang maliit lang na establishment, parang refreshment parlor sa Along Magsaysay Avenue. And then, nag-transfer kami dito way back 2013. Kaya ngayon, fortunately, ika-apat na taon na namin. Kung taano iniinapod na tibak, inidahilan sa mga man iba-ibang klase kanti na igwa ang takanan. Kali yung, kaya naging tibak yung pangalan niya kasi parang, ano siya, may mga tea, may mga malunggay tea and mga different teas. Sigun ki Mr. Yusuf Daud, ang nagmamanihar kaini, tiyagaan sa indang naging kapital para atubangon ang mga pagsubok katakod kan pagnenegosyo. Once nag-start ka talaga, talagang pag nag-start ka ng business, you must take risk. Talaga marami mga risk. Kaso lang, sige, yun lang. Patience, syempre, tiyaga sa pagnenegosyo. Yun.
Ngunyan ang Tibak Tea and Deli Apuera sa mga tea, iguamanin mga afford the best na mga rice meals as in sizzling dishes, as in ang sa indang bestseller and fried rice paradise as in ang sisig chicken. Sa tahaw kang gabus na inian sa indang dai nalilingawan, ang angat na magtabang sa komunidad. Every now and then, nagkakaroon kami ng mga event. Like 46, like ngayon, mag-rock for a cause. Collaboration to ng Bats 97, yung Matikas, sa Ateneo High School, Bats 97, saka mga local bands industry dito sa Naga. And yung T-Back 10 Day. Bali, nagkaroon ng event na ganito, Rock for a Cause yung title niya, tapos yung proceeds ito sa mga victim ng Typhoon Niña namin, yung proceeds ito. Kaya abangan niyo pa po kami sa mga masunod ning gimmick kaibahan si Miss Army Gunay. Ako Giraray, si Jeff Erson, hindi lang yan sa Lifestyle Naga.